Tell di people dem seh mi buy. A two time alone him buy front. Otherwise from dat. And my time when we have a two girl inna No, not we, yuh. Oh. Memba di time when yuh pay 5 grand fi one gyal and yuh come less than a second. No, I'm gonna pay one next And then yuh pay a next 5 grand. Yes, and then yuh pay a next 5 grand fi a next gyal and spend bout 3 minutes. So him pay 10,000 fi two. So put us, put us, put us, put us. 3 minutes it tek fi come. Put us. Hey, 3 minutes it tek fi come. 10 grand mi spend. Him spend 10 grand and have intercourse. Hold on, hold on. Him spend 10 grand and have intercourse with two girl and nuh spend 5 minutes. Lie! Dat yuh tell dem. Lie! Chat, mi tell yuh. Yo, dat yuh fi tell dem. Lie! Mi too lie, mi call Jagga. Don't mek mi call Jagga. Do dat, mi call Jagga. So hold on. Chat, hear mi a seh no. Then, you see, but you suppose real bad man nah do dem things deh, yuh know. Real bad man nah do dem things deh, yuh know. A dat a one friend yuh get next to yuh come a sell yuh. But mi a tell yuh, di man a sell yuh out inna embarrassing way. Di man a correct yuh. Di man a try correct. 3 minutes with two gyal. No, Damian, Damian, hold on, hold on. Damian, yuh see di first girl weh him pay di 5 grand? It's when him go inna di room, 'cause we did a one Airbnb. When him go inna di room with di girl, fuck shop. Well, we did a one fuck shop. Yuh see, as him go inna di room with di girl so, him come back out same time. Wait, wait. Him come back out same time. And we did deh inna di pool with some different woman. See di girl yah come out, see di girl yah. Lie, man, lie. See di girl yah, Damian. Wicked boy, yuh know. No, see, a one wicked boy. And we a laugh off a Putus 'cause him come quick, hear di girl. Stop laugh off a him good pum pum, mek bwoy haffi come quick. Lie! Less than a second. Chat. Him come quick. Boy a liar. Then, mi a go explain to yuh, 'cause boy a liar. Liar tell. Mi a go tell yuh seh a liar tell. Mi sure seh a lie. Di man supposed to be a real bad man, yuh know. Yeah, man, go on. Real bad man, him supposed to be. Yuh see this other thing. Mi know seh Putus a lie, yuh know. Putus, Putus, listen, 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 listen. Listen, listen. If yuh get one default to see or what, listen, man. If yuh get one problem down deh, when yuh push and it come, that's why yuh have to use yuh mouth. Listen to mi now, then, mek mi talk, bro. Mek mi talk now. Dem time mi just a come from country, mi nah fuck and Jagga. Jagga, dat a mi bredda weh name Jagga. Get di gyal dem, bredda. Alright, and true mi dad met di brown gyal inna first, tell mi fi fuck him a chat. And see, when mi and yuh go pick up di gyal dem and skate, go pick up di gyal dem. Listen deh now. Memba, yuh know, deh now, mi and di gyal deh inna di pool deh now, and sitting, we a beat up mi liquor and sitting, and mi a med seh, yo, mi a fuck di brown gyal, 'cause mi mind never deh. Wait, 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 wait. Listen now. Wait, wait. Listen, listen to this. Yuh look guilty in yuh face right now, yuh know. No, mi nuh guilty, mi a go tell yuh wah gwaan. Yuh look bumboclaat guilty. No, man, mek mi talk. Yuh come quick, yes or no? Yuh come quick, yes or no? Mek mi talk mi story. Yuh come quick, yuh come quick, yes or no? Yes, that's the question. Alright. Yuh come quick, yes or no? Chat, chat, listen mi. Chat, listen mi. This happen to every man. And mi know any man weh seh this nuh happen to a liar tell. Look yah now, chat. After Tally dem, mi and Tally dem go pick up di gyal dawg and some style. Mi a med seh mi waan fuck di brown man. Yuh get wah mi a seh? Chat, listen, mi and di gyal inna di pool and sitting, we a beat up some liquor, but mi done have inna mi mind seh, yo, a brown gyal mi a fuck and some style. Look yah now, now, chat, mi and di gyal inna di pool. When time mi go so, mi waan come outta di pool and mi and di gyal go inna room. Memba seh gyal is something good first. Check this now, chat. Mi sure seh dem bwoy a liar. So as bout mi walk inna room, mi come back out, a lie him a tell. Di gyal is something good first, then mi fuck di gyal after. Yuh get wah mi a seh, Denham? Yuh see it? So wait, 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 wait. No, Denham, Denham. Memba seh mi never did a fuck yuh, Denham. Yuh see when time mi go hold di gyal pon di back shot, Denham, and sing it pon di man face so two times, mi did end up pop. Mi nah tell no lie. Yeah, but di man seh, so wait, wait. A two gyal. It couldn't be in less than 5 seconds, chat. Hey, hear mi nuh man, hear mi nuh man, hear mi nuh man, let mi speak too. Two gyal tek 5 minutes, which means di gyal suck yuh hood fi 1 minute and yuh come di next minute. Listen, Denham, yuh a get di ting twisted. Memba seh first girl, first girl, dem seh mi tan 5 minute pon. 'Cause memba seh mi just deh, memba seh mi never did a fuck, yuh know, Denham. Memba seh mi never did a fuck, yuh know. And sitting, yuh know. So, di first girl, dat a brown girl, di brown one. Yuh understand? And di one dem mi go up two time pon. Hold on, hold on. And mi go up two time. Mek mi talk. Two time what? Lie, lie. Lie, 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 lie. Lie, man, lie, man. Lie, lie, lie. Denham, Denham, lie, lie, lie. Denham, who yuh believe? Oh, no, Putus, yuh look guilty inna di face. No, mi never did that. Yuh look guilty. No, man, yuh look guilty. A guilty, yuh look guilty. Guilty, guilty. No, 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 no. Guilty, yuh look guilty. Him look guilty. Chat, chat, him nuh look guilty. Him nuh look guilty. Ketch yuh speed, ketch yuh speed, chat, ketch yuh speed. Cause mi nuh know which hood yuh a talk bout gyal suck, cause yuh nuh have no hood fi no gyal suck. So mi nuh know weh yuh a talk bout. I don't know weh yuh a talk bout. Ketch yuh speed. Yuh see, ketch yuh speed. If dem nuh ketch yuh speed, mi nah bloodclaat talk, cause mi go inform. Mi seh if dem nuh ketch yuh speed, mi nah pussyclaat inform. Cause mi mouth buss. Mi mouth buss. Use di triple. Everybody use di triple. From a bloodclaat true. Use di triple. Come on, chat. Nah, yuh need fi tell people and stop tell lie fi mi, dawg. Cause mi di fuck it thick as longer, more than di brown one. No, chat, use di triple. Mi just a come from country. Tell di people dem seh mi just a Mi seh unu shoot. Mi seh fi shoot. Dem a go shoot, man. Dem a shoot. Dem a shoot. Dem a help it. Dem a help it. Which hood gyal suck fi yuh? Gyal hood fi gyal suck? Yuh fi know. Mi seh, when him go pon di second girl, after him come first pon di first girl, and him pay a next 5,000 again fi di second girl. Mi never tell yuh seh. Wait, hold on, hold on, hold on. Wi think seh a di girl did a go bawl. When di whole a wi deh a di window, a Putus a bawl. Man, man, a him a bawl. Oh, this di brown girl, a yuh deh bawl. Yo, man, lie yuh fuck. Yuh know seh mi glad seh mi have evidence, bro. Mi glad yuh bwoy, yuh want lie. Tell yuh that's why nobody like yuh, yuh know. Brother, yuh fucking lie, bro. Di brown girl, a yuh did a bawl. No, yuh lie. Which one a di girl? Which one a di girl? Which one a di girl? Which one a di, yo, Damian, Damian, listen. Mi seh, I swear to God. Him come quick pon di first girl and di second girl, wi go a di window, di whole a wi go a di window, and a him a bawl. Instead a di girl fi a bawl, a him a bawl.